Það sem heillaði mig við MBA-námið svona yfir höfuð fjölbreytileikinn í kúrsunum með allt í kringum rekstur og stofnun fyrirtækja. Fullt atriðum sem maður þekkir en fullt atriðum sem maður þekkir ekki. Það kannski svona sem áhugavert líka við námið að líta styrkleika annarra nemenda til þess að svona byggja undir mann og samanskapi getur maður byggt undir aðra nemendum með sínu styrkleikum. Það alveg augljóst að kennararnir eru sérvaldir, kennarar frá erlendum háskólum sem og flottir aðilar hérna á Íslandi líka. Greinlega kennarar sem eru í tengslum við atvinnulífið af því að þau kenna manni þetta svona í praxís fullt af hlutum sem að maður eru lært og getur tekið með sér inn í framtíðina. Það gefur mér það möguleika að vera sjálfstæðari og öflugri leiðtogi. Maður lærir að lesa fjárhagsskýrslur og lesa svona helstu tölur fyrirtækja og það kannski það sem maður helst að taka út úr svona námi svona að byggja upp sína þekkingu og sinn leiðtogastíl.